Ndikunye nonjingalwazi uRussell Khashula, umqambi nomsunguli weTechnoRicher. Prof, phambi koba usixelele uba yintoni iTechnoRicher le, sinomdla nje ukuva into yokuba igama leTechnoRicher yinto yave yathi gqi ulele okanye yavela njani, yathatha ixesha elingakanani? Molweni bafundi, ndiyabulisa kuni nonke. Ndaqala uyicinga le nto ngelaa xesha bendiseMelika. Bendihleli eMelika ngo-2004, 2005. Ndisebenza kwenye iyunivesithi phaya eBaltimore. Ndadibana nomnye umfo ovela eNigeria. Yena ke ebeyi-spoken word artist. So ndimane ndiphume ndivakashe ndihambe naye, and then I was intrigued by le microphone ayisebenzisayo nale ndlela abonga ngayo, if I can put it like that. And he was called the Dry Fish. Ndafumanisa ukuba kukho ezi ndawo endinokwazi ukuthelekisa iimbongi zomthonyama zasemaXhoseni kunye nala mfo ngoku ovela eNigeria osebenzisa isiNgesi sakhe saseNigeria. Andiyazi, ndayicinga apho le nto lena that kukho le nto ye-globalization and i-poetry ngoku okanye i-spoken word okanye noba yintoni na uzayibiza ngayo iyatshintsha and inale ndawo ye-technology, so idibene kunye ne-technology. So I was intrigued by le nto ye-globalization ne-technology nale ndlela abantu baseMelika ngelaa xesha bebeyenza njani na i-poetry yabo. And then because now bendinale background yembongi zalapha eMzantsi Afrika, ndazama uyidibanisa yonke le nto lena, and then kwathi gqi eli gama ke elithi TechnoRicher. Lo mfo wale microphone wayezirekhoda ngokwakhe okanye yayisenza njani yayi? No, besivele nje sihambe siphume siye kwi-clubs okanye and then avele aphakame yena izinto yakhe. So ndaqonda uba yeyi kukho le ndawo ye-technology, so la technology ke ngoku namhlanje isabalulekile ngoba kukho ezi TikTok ne-social networks ezikhoyo. So ingathi ligama noko elizama ukunika inkcazelo yale nto, unxulumano mhlawumbi olukhoyo phakathi kwi-technology nencwadi ebhalweyo nale ndlela sithetha ngayo okanye into ekhutshwa ngomlomo. So ndanomdla ke ndahlala ndacinga, ndaqonda uba yeyi, and bendinesithukuthezi phaa eMelika. So ndaqonda uba yeyi, nali gama ngoku iTechnoRicher apho sinokwazi ukudibanisa ezi areas zontathu ke ngoku zibe yinto enye, because ingathi kukho mahluko namhlanje phakathi kwe-literature ne-technology nale nto siyithethayo. Xa benzawuza apho kanye besohlukene nabafundi sixoxa uba ngamagama amangaphi ladityaniswe kweli gama leTechnoRicher. Zizobuza into yoba bendizocela usixelele ngawo kodwa soyichaphazele kodwa ungaphindi utsho. Alright, no, phaya ekuqaleni bendisacinga mhlawumbi mandisebenzise uTechnoRicher, not u-Ori, u-Ora, because it's easier okokuqala. Okwesibini kukho eli gama ekuthiwa yi-Oricher, not i-Oricher but Oricher. So and then I thought about it that noba into sikhupha ngomlomo siyayiva ngendlebe zethu, so elaa gama le-Oricher akukho ndawo apho uzawuthetha ngokuva le nto ithethwayo, but u-Ori une-oral ne-oral idibene. So kukho indawo yendlebe nale nto ikhutshwa ngomlomo. So ndathatha la Ori ke ngoku ophuma ku-Oricher ndadibanisa kunye nala Techn, TAECHN ovela ku-technology, nalache ke ngoku ovela ku-literature, ilaa nto incwadi ebhalweyo. Ndadibanisa la magama amathathu ke ngoku kwathi gqi uTechnoRicher. And then kwathi gqi nawe ke ngoku uyi-father of the TechnoRicher. Hayi, ndothuka nami bekuthenga ndiyazi eli gama lizawula nto lizawube lisetyenziswa ngo-2020. 2020. Alright.
ungasigabazela ke ngoku ngeTechnoRicha noBongani Sithole Okay. babadibana njani? Umnumzana Sithole ndadibana naye ngo-1990 ngelaa xesha bendisagqibezela isidanga sam sobugqirha phaya eRhodes. And bendingafuni ukuya kulaa nto ye-SADF ngelaa xesha because it was terrible izinto ebezenzeka. So ndaqonda uba mandiye eTranskei because it was independent phantsi koHolomisa, and there'd been a coup there. So uHolomisa ke ngoku wandifunela indawo phaa kulaa yunivesithi yaseTranskei kwi-Bureau of African Research and Documentation phantsi koNjingalwazi Wandile Phuse. And apho ke ngoku ndadibana no-DLP Yalimanisi ebeyimbongi naye ibisebenza kulaa bureau, but ebesebenza noNjingalwazi Jeff Opland kakhulu noNjingalwazi Phuse. So uMadiba waphuma ejele ngo-1991 ne? Yes, 91. So ngo-91 weza eMthatha uNelson Mandela. Ngelaa xesha ebesemthatha wabongwa nguTata uSithole. Ndaqala umbona apho ke ngoku. So uTata uSithole ndathetha naye, ndenza i-interviews naye. No-Mr. Matyumza ke ngoku ebengumfundi phaya. He later became head of the Center for the Book apha eKapa, but sathetha nje ecaleni sathi no, masizame simthathe as i-researcher phantsi kwalaa bureau azosebenza nathi umnumzana Sithole. And then senza i-post, so wathathwa as i-researcher kulaa university. Mane siphume naye xa esiya mhlawumbi kwimisebenzi ethile. Okay. And then siqokelele izibongo zakhe, mhlawumbi saqokelela izibongo ezingaphezu kwe-100 yabona. And then sahlala naye ke ngoku wasicacisela ukuba izibongo ezithetha ngantoni, imbali, ipolitiki, yonke loo nto. Wasiguqulela ke ngoku ngokwakhe okanye sancedisana ngoba translator ke ngoku ezazibongo. Sathatha mhlawumbi i-15 sapapasha incwadi ngo-1996, iphinde yapapashwa ngo-2006 laa ncwadi ethi Qhiwula, Return to the Fold. Yeah, so yaqala apho ke ngoku, and then kwathi gqi iTechnoRicha ngo-2004. Emva koko ke ngoku ndadibana nomnye umfundi wam ebesenza i-masters yakhe, uAndre Mostert, lo wase-UK ne, usebenza eKingston University ngoku, but wathatha ezazibongo ke ngoku phantsi andisayikhumbuli ngoku isite yezazibongo, but wadevelopa isite, online site for ootitshala ukuze bakwazi uzidownloada ezazibongo. Bathathe neza translations ke ngoku bazisebenzise if bazi-second language speakers okanye ukuba bathetha isiXhosa njengolwimi lokuqala, nesiXhosa sikhona phaya. So laa site ke ngoku ibiphantsi kwale TechnoRicha, manditsho ke. So uTata uSithole yena wasweleka ngo-2003, I think it was. So benesifo sombefu, so you know, wasweleka mhlawumbe na-60 or thereabouts. Into ebalulekileyo ekufuneka siyiqonde ukuba besingamazanga uTata uSithole and khange sisebenzise le TechnoRicha, naye mhlawumbi besingazumazi ukuba ngubani nokubaluleka kwakhe kulaa nto, kumsebenzi wakhe nezibongo zakhe, because ezazibongo zithatha laa period ukusuka ku-1990 ukuya ku-1994, so just before ii-elections zokuqala kulaa era yedemokhrasi. So zinika imbali mhlawumbi zinika nefestilana nje encinci apho sinokwazi ukukroba ukuba bekusenzeka ntoni eTranskei ngelaa xesha. So I think zizibongo ezibalulekileyo kakhulu. Ndimane ndisithi mna iimbongi ezininzi azaziwa apha eMzantsi Afrika. Kwaziwa nje ezibhala ezincwadini njengooZakes Mda nabanye, but uMr Sithole nabanye abaziwa.
So i-Technorich ke ngoku inika noba ngubani na ithuba lokuba ilanto imbali yakhe nemisebenzi yakhe iqokelelwe sigcine ngendlela elanto efanelekileyo. Yeah. Hayi ndicinga liyinene elo prof uba iimbongi ezininzi ngakumbi ezomthonyama asizazi. So kuthathwe umsebenzi wembongi yomthonyama enguba usithole wawufakwa kwi-intanethi. Ootitshala izikolo ziyakwazi ukuya kwi-intanethi zifumane le misebenzi zikwazi uyibona. Mhlawumbi ikhona ingxelo mhlawumbi ukuyifumana uba ootitshala bayazisebenzisa ngenene le misebenzi, khona nje i-feedback eyakhe yavela nje. Yeah, that's interesting. But incwadi lena ngoku ndibona Ovia Africa have got it under the Heritage series. Okay, Yeah, cool. Keula Return to the Fold. They regard it as a classic. But last sight ke ngoku yona I think yaphela esithubeni. Okay. Kukho nje lena ke ngoku incwadi ekhoyo lena efumaneka phantsi kwala www.oralliterature.org yase-UK. Okay. Basayigcinile ke ngoku last sight. So and then ootitshala ngelaa xesha laa site yavulwa bebesiya kulaa site, but ngoku andisayazi noba isasetyenziswa. Okay. Andikholwa kukho nje lena isite. Okay. All right. Siyabulela prof, ndicinga uba usizamile. Hayi ke ndijonge kuni ngoku nani nize nelinye igama lizawukhulisa eli lam. All right. Ndibona siphathile nalena incwadi uzawuthini ngayo. Lena ke ngoku ka-2004 apho ndathetha nge-Technorich okokuqala elaa xesha bendisemelile. And then emva umfundi wam ke ngoku sahlala sobabini u-Andre kunye nam sabhala lena ke ngoku i-position paper eyapapashwa eCambridge University esekhona phantsi kwalaa site ke ngoku. So andiyazi ke nam ke but I think ngoku namhlanje kungangcono sijonge ezi zinto ezintsha zifana njenge-TikTok sizingenise ke ngokule ngxoxo yethu ethetha nge-Technorich. So ithuba likhona mhlawumbi ukuze umfundi enze isidanga se-masters okanye isidanga sobugqirha phantsi kwale TikTok. Okay, all right. Lokugqibela ke nje prof, 2004 to 2024 indala i-Technorich. So ucinga uba iqhube njani? Zikhona ezinye izinto ezaziyo abanye ababhali mhlawumbi ababhalileyo ngayo? Zikhona. Kukho laa Verba Africana. Verba Africana ilaa nto ngumbutho ose-Leiden eNetherlands. Kukho omnye unjingalwazi uDaniela Merola osebenzise le Technorich eTanzania naseZanzibar apho beqokelela iintsomi nezinto ezinjalo. So and yena uphinde wabhala ngale Technorich, wathathela gama walikhulisa ke ngoku naseFrance nakwilizwe jikelele. So bakhona ababhalileyo ngale Technorich. And usakhumbula ngenye imini besindaweni kanene Ivory Coast, yes. I-keynote speaker. And then wothuka ke eva kuba ndim ndiyakhumbula nje eligama elithi Technorich wothuka. Bendibabalisele lo bali. So yaziwe i-Technorich. Okay. Yeah. All right. Okay. Enkosi kakhulu. Ndiyabulela nam. Siyabulela. Sizawufumana ke ezinye i-Technorich eziphuma ku-TikTok. Nakwi-sites kwizinto ezizawukwenzeka kwixesha elizayo singazaziyo noba zintoni okwangoku. All right, prof. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Enkosi.